matu ngwipyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi rai u ga, ngu nna, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e, nu wa ni hpe kalang bai shakram yu nngai re ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte shaning ningnan kaw nna, myit masin ningnan, atsam hkawm sa lam hkrang shala ai ningnan hte e hkawm sa lu na matu, Hkristu hta masha ningnan tai ga, ngu ai ga baw hte e, lai sai bat lahkawng ahkying aten hta e nu wa ni hpe n-gun jaw lai wa nngai re ai. Dai zawn e na, anhte Hkristu hta e masha ningnan tai lu na matu gaw, Hkristu hta e galai sha ya lam hpe e, nu wa ni hpe e, tsun n-gun jaw nngai re ai. Hta sha n-ga, anhte galai shai ai ngu nna tsun wa ahkying aten hta e, kap nga ai akyang dingsa, Karai Kasang a man hta manu hpe chyawm e gaw, anhte shalai kau ra ai, shagawm kau ra ai. Masum hta gaw, anhte na singkawm sa lam hta e grau nna, kup tsup ai maga de anhte sa wa na matu ngu ai gaw, masha ningnan tai lam hta, it is a process, ye. Nawng e, galaw ra ai magam bungli langai mi re ai, ngu ai lam hpe e nu wa ni hpe n-gun jaw lai wa re. Yang gaw, dai ni gaw anhte shaning ginchyum hpung shawa zuphpawng mung nga ai ahkying aten ma re ai majaw, anhte Hkristu a matu akyu rawng ai ni tai ga, ngu ai ga baw hte e, masha ningnan tai nga ga ai singkawm sa lam hta, 2024 ning ngu ai singkawm sa lam a hkrang shara lam hpe anhte gaw gap wa ahkying aten hta e, anhte a singkawm sa lam hpe gara hku Karai Kasang a matu shangang shakang nna, Karai Kasang a na matu akyu rawng ai, Yesu Hkristu a na matu akyu rawng ai ni anhte tai na i, ngu ai lam hpe e, nu wa ni hpe e, woi myit n chyan shaw nna, ga saw n-gun jaw na matu hkyen tawn da nngai re ai. Dai ning gaw ngai magam gun ai ladaw 25 ning hpring wa ahkying aten mung rai nga ma li ai. Dai zawn re ahkying aten hta masha law law hte magam bungli bungsi galaw yu ai. Karai Kasang a na chyeju hpe myit dum nna, Karai Kasang a sasana magam bungli hta e magam gun ai, magam gun manaw manang ni law law hte e hkrum ga ai. Nu wa hpung masha ni a na shang lawm, ap nawng, daw jau, gun hpai lam ni hta hpe e woi bung hkup rai nna, magam bungli ni law law hpe e woi galaw yu shaloi, masha hpan grai law ai hpe e mu mada nngai re ai. Nkau mi gaw bungli ngu ai hpe e la ai, amying la, rai timung, bungli n la. Ngu mayu gaw, dai hta e kangka ai ngu ai lam hpe n shaprut ai majaw, akyu rawng ai ngu ai tsang maga de e du na matu, grai na yak. Nkau mi ga baw jaw gaw n la, rai timung, grai rai na shakut shaja ai, Karai Kasang hpe e tsawra nna, magam bungli lam hta e n hkyi n tsang, put ngun ai lam a matu pyi naw n myit hkra rai nna, Karai Kasang a matu sha rai yang gaw, sara e, aten lata ai tsun u yaw, gara aten tim ready sha re yaw nga na i, tau pyi hte naw shana tawn da hkra hkra rai nna, shakut shaja nang ai ni nga. Dai lam ni hpa majaw shai mat wa i, ngu nna yu wa ahkying aten hta makam rai nga ai tsawra ai nu wa ni, makam masham re ai. Makam masham hta hkam la ai ngu lam hta e, tinang prat pra sa hkrung hkawm sa lam hta, htani htana myit mu myit hkut ai ngu ai lam gaw, i nye atsam rai hte n rai nga hka i? Yesu ngu ai wa ngai hpe n hkye la dam ai re yang, nye singkawm sa lam gaw shanut shanaw she re. Dai majaw, Yesu a marang e ngai manu dan ai wa, akyu rawng ai wa, ngai tai wa nngai ngu nna hkam la ai ni a na singkawm sa lam hta e, mi tsun ai, kangka ai ngu ai hpe shaprut nna, akyu rawng ai ngu ai asi hpe e, shakat ai lam hpe e, mu mada ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte shaning ginchyum zuphpawng anhte du wa sa na re. Langai hte langai la da magam lit ni jaw gaw n bung na re. Langai hte langai shang lawm lai wa ai sasana magam bungli lam ni mung n bung na re. Dai rai majaw, dai ni anhte na singkawm sa lam hta i ning re, lami laman kaba wa du ai ahkying aten hta, anhte nlang hte a na singkawm sa lam, mani mana sha anhte htani htana asak lu ai n re i? Prat ban tawng ya mi na ahkying aten hta e Yesu hte shachyen ya wa hpe anhte mu hkrup nna, Yesu hpe mu la nna, Yesu hta myit malai hkalup hkam la, Yesu hta masha ningnan tai lam hpe law law lang, anhte madat ai rai timung, dai hta anhte singkawm sa lam hpe kaja wa shangang shakang let, Yesu a majaw hkrung ai majaw, Yesu a matu ngai hkrung na re ngu ai singkawm sa lam hpe, teng sha nang ngai anhte gaw gap nga ga ai i? Gaw gap ai lam hta mung akyu rawng asi pru hkra rai na, anhte galaw nga ga ai ngu ai hpe, dai ni kalang mi bai myit n chyan shaw let rai na, anhte a singkawm sa lam hpe shangang shakang sa wa ga, ngu na ga saw mayu nngai re nhpaw hta e. Yesu a matu akyu rawng ai, Hkristu a matu akyu rawng ai, Karai Kasang a matu akyu rawng ai, a singkawm sa lam hpe anhte hpa majaw gaw gap ra nga ga ta? Ndai ga san hpe shawng nambat langai anhte jawm myit n chyan shaw yu ga, jawm htai yu ga. Kasa Pawlu gaw shi a na singkawm sa lam hta e, Seng mareng re na grai kawng kre wa masha re lam hpe anhte yawng chye ga ai. Rai timung, shi a na singkawm sa lam hta e, Madu Yesu hte hkrum kadup wa ahkying aten hta e, galai shai ma wa, why I need to live for Christ? Madu Yesu Hkristu a matu ngai hpa majaw hkrung ra ai ngu hpe, shi sung sung nai nai myit. Dai majaw, shi a na singkawm sa lam hta magam bungli galaw ngu hpe i degree htum lai jan hkra rai na nan shi galaw. 2 Korinhtu daw kaba 11 hpe anhte hti dat ai ahkying aten hta kasa Pawlu a na nawng jau ai lam hpe i anhte law law lang anhte na yu saga. Mau nan nga i, ahkying laden daw ang ai rai timung, n ang ai rai timung, du hkra daw htuk ai rai timung, n htuk ai rai timung, hkarang hta rai timung, hka panglai hta rai timung, Yuda amyu ni a lapran hta rai timung, Yuda n re ai kaga amyu ni a matu rai timung, Yesu Hkristu gaw yawng a matu du sa re ai ngu ai lam hpe, shi myit dum wa ten hta, shi a singkawm sa lam hta degree htum hkra galaw. Ya dai ni anhte Chyum laika hku na hti taw nga i, Roma hpung masha ni hpe shagun ai, Korinhtu hpung masha ni, Ehpesu, Galati, personal letters ni i, Timohti hpe shagun ai, Titu hpe shagun ai, Filemon hpe shagun ai laika ni hpe anhte yu dat yaw, nu we, dai hpe ka na matu, ya na zawn kabrim hkrit hkam ai myi hprap awn nga shara kaw n re lu shi ga. Dai majaw shi myi amam ai da. Hkam ja lam ning ra, hka li bu ai lam hpe e shi Chyum laika kaw ka nga. Excuse, reason ni hpe shi n jaw sha i, Yesu a majaw ngai hkrung ai majaw, Yesu a matu ngai gara hku hkrung na re ta? Shi bungli grai shakut ai wa re majaw, bungli n shakut ai, n kangka ni hpe mu wa jang, shi lami nau myit n dawt ai i. Dai majaw, Htesaloni masha ni hpe shagun ai sha, bungli n shaja amyu wa gaw shat mung n sha u ga. Dai daram du hkra lu tsun ai. Ya dai ni ngai hti na, Ehpesu hpung masha ni kaw shagun ai laika, daw kaba 2 kaji 1 kaw na 10 du hkra, atsin ayang hti na re. Anhte na a singkawm sa lam hta, why do we need to walk for Christ? Karai Madu Yesu a matu anhte hpa majaw magam bungli hpe galaw ging ai. Lit ang ai majaw n re ai ngu hpe kasa Pawlu shadum yu i. Chyeju dum ai myit masin hkungga hte rai nna, shakut shaja shangun mayu lam hpe Ehpesu hpung masha ni hpe shadum. Ehpesu mare, mare kaba rai nga i, Hkristu hpe shawng nnan lum la ni. Dai gaw asak aprat naw ram ai Timohti hpe hpung up sara hku na shi shatsam tawn da. Kalang lang Timohti a na ga hpe wora ni loi malu male di sa mai. Rai jang, kasa Pawlu n-gun jaw ai, e, hkai, hkau ni, ni ni, tsa ni, hpu ni, ba ni, shawng ni, i ngu mayu gaw. Shi kaning nga ta nga yang, nanhte mung nanhte a tawt lai ai bungli hte yubak a majaw jasi rai nga ai. Shaloi e, ndai mungkan a n-gawn shawa hte nbung hta hkang ai du wa ngu ai, n madat mara ai kasha ni hta ya e shachyen nga ai wenyi a lam hte maren, nanhte shawng e hkawm nga manit dai. Anhte nlang hte mung shanhte hte rau shawng e kanawn nga nna, anhte a hkum shan a marin marit ai lam hkan let, hkum shan hte kraw lawang na myit mang ai hku hkan galaw ga yang, shanhte gale hte maren pawt sindawng ging ai kashu kasha ni majing rai nga ga ai. Our past. Yesu hte n hkrum ai ahkying ten, Yesu hkye la lam hpe n hkrum dam ai rai yang, anhte a na singkawm sa lam gaw, nbung e a na du salang ngu na tsun ai. Hpa mung n nga mai ngu tsun mayu ga rai nga, Satan a na maw mawn ai lam hta, anhte tawng ya mi dai hta galu nna, anhte mung dai ni hte nau n shai ai, gale mi sha re ai. Karai Kasang a pawt sindawng ai lam hpe anhte hkam la ging ai ni rai wa yu saga ai law, la anhte num hte. Dai hpe kasa Pawlu tsun. Daw kaji 4 kaw na bai hti yang, shing rai tawt lai ai bungli a jaw e, anhte jasi rai nga ga timung, nachying matsan dum chye ai Karai Kasang gaw shi a tsawra myit kaba a marang e anhte hpe tsawra nna, dingsan ai agang chyalang re status hta e Karai Kasang na kaba dik ai tsawra myit hpe kasa Pawlu mu shangun mayu i. Anhte nlang hte wa, a hpu ni nau ni, tsawra nnang ga ai rai timung, Karai Kasang le anhte hpe dik hkra tsawra ai yaw. He would like us to see the greatest love of God. I, Karai Kasang na mauhpa tsawra myit. Maw san awng dai ni wa he la wa ren ren na kuk pen nek tai ni hte mawng nan hte man gaw, tim ngai Yesu hte lama n hkrum dam ai, Yesu n hkye la dam ai, nu wa ni nanhte man gaw tsap na ma n ging nngai law, n ging nngai law. Hkristu hte hpawn jahkrung ma ni ai, da, dai san rai ni hpe tsawra nna Hkristu Yesu hte rau jahkrung ma ni ai. Chyeju hte sha nanhte hkye hkrang la ai hkrum manit dai. Hkristu Yesu hta e anhte hpe chyeju jaw let. Dai majaw, everything, anhte a na a singkawm sa lam na hpyit ti mu hkam la ai chyeju nlang hte gaw, Yesu a majaw re, Yesu a marang e re ngu hpe, kasa Pawlu nang shadum yu. Yesu a amying ningsang hta nang ngai anhte hkye hkrang la hkrum ai. Yesu a amying ningsang hta nang ngai anhte chyeju lu la ai. Yesu a amying ningsang hta lu la ai chyeju hta anhte na sanggawm sa lam prawn ai, rawt ai, jat ai, galu kaba, gumring gumrat ai, matut na tsun yang i, n htum n wai she. Hkristu Yesu hte hpawn shi anhte hpe sharawt la nna, sumsing lamu lahta tang e dung shangun mani ai, mani ai ngu Jinghpaw ga gaw, present tense rai sa i, matut na continuous sa wa na, mani ai. Mani ai ngu lachyum, myit mada lam ma rawng nga ai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha nanhte hkye hkrang la hkrum manit dai. Dai gaw nanhte a kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Kadai mung gumrawng shara n nga u ga, magam bungli kaw na mung rai nga ai n rai. Anhte gade daram lu shakut ai majaw hkye hkrang la hkrum ai n re. Rai timung, anhte matut shakut ra ai ngu ai lam hpe hpa majaw ngu hpe shi matut tsun ai ta, daw kaji 10 gaw, kaning rai nme law, anhte shi a magam bungli rai nga ga ai. Because of his work, we can live forever. Htani htana hkrung nga lu na matu, Yesu hta Karai Kasang galaw ai magam bungli a majaw, dai majaw, kasa Pawlu anhte hpe shadum ai gaw, anhte shi a magam bungli ni rai nga ga ai, mai kaja ai bungli shachyen nna, Hkristu Yesu hta e hpan da ai ni gaw, anhte rai nga ga ai da law, nu wa ni, anhte rai nga ga ai da. Dai majaw, dai ni anhte IKBC nu wa hpung masha ni, dai ni nang ngai anhte Karai Kasang a man, masha a man hta htup manu ai ngu gaw, anhte gade magam bungli gun hpa ai majaw n re i? Sara Maw San Awng wa Karai Kasang a magam bungli gun ai majaw, hkye hkrang la hkrum ai n re, hkye hkrang la hkrum ai majaw, Karai Kasang a magam bungli hpe gun hpa mayu ai. Mawdaw gau hkang ai ni mung, prat hkrun lam hta n di n da ngai lai yu sai magam bungli hta e, Karai Kasang ngai hpe htani htana asak hkrun lam hta jahkawm ai majaw, ngai Karai Kasang a sasana magam bungli hta ngai mawdaw gau hkang ai hte ngai shang lawm na, shatsawm jahtap chye ai wa mung, ngai Karai Kasang a marang e sha grau na tsawm htap ai chyeju hpe lu la ai majaw, Karai Kasang a magam bungli hta grau tsawm htap ai hku na ngai daw jau na re. Si shat mai shadu ni mung dai hte maren sha re. Htani htana asak muk ngu ai hpe jaw ai Yesu a magam bungli hta ngai htani htana asak muk ne, jahkring jahkra re, muk hka rai timung, ngai shang gun hpai lu na matu, ngai shakut na re. Jasan seng magam bungli galaw ni, dahkyaw dalam di ga. Karai Kasang a chyeju a majaw, san seng chyoi pra ai hpunda hpe anhte lu la ni, Karai Kasang a magam bungli hta jasan jaseng ai wa ngu ai, Hkristu a na nang hkap ai shara kaw na ngai jasan seng na re. Sharin achyin chye ai ni, sharin achyin ai magam bungli hpe dinghta mungkan ga hta sin mak ai mungkan hta tawng ya mi ngai nga yu re timung, mungga ngu ai ninghtoi hta Yesu sumsing hte seng ai lam hpe jahpaw jahprang nna, ngai hpe shadum jahprang sharin achyin nna, nye a sanggawm sa lam hpe sharai la ai majaw, masha a sanggawm sa lam hpe sharai ai sasana magam bungli hta ngai lawm na re. Tsawra ai nu wa ni, anhte jin nga saga ai i? Yesu a matu anhte bungli galaw ai ten hta akyu rawng wa hkra galaw na matu, dai magam bungli hpe chyeju dum shakawn ai myit masin hte, kangka ai ngu ai ningja hte shagup dat ai rai yang, akyu rawng ai, asung shang ai, Yesu jai lang mai ai lakung lakap ni anhte tai wa na re. Ngai grai kasi la i, Mother Teresa, shi tsun jang, shi de de ningsin ningmun n nga i, machyi makaw ana zinli byin amyu myu, shinggyim wuhpawng kaw na shinggan da hkrum ai, English, India kaw gaw Dalit ngu ni gaw the lowest caste i, shanhte gaw zatmyin zatning ngu nga i, Brahman ngu ni gaw tsaw dik ai zat kaw na ni, Dalit ngu ni gaw le jahtum na lu nim pya ni rai nga. Dai ni a prat hpe shi shalawt ai aten hta, nsin ningmun lata matsat shabat ayai aya i lam ntsa hkan hte gumrawt hkawm mat ai masha ni hpe shi lakawn la ra rai majaw, masha ni shi tsun, ndai de kaba bungli hpe, "Mama, nang gara hku lu galaw?" Shi hpe gaw India mungdan ning gaw, "Mama," nga shaga gaw, i, "Nu," nga shaga ma, "Gara hku lu galaw rai?" Yesu a marang e gaw, "Na hkum nang gara hku hkam la rai?" "I'm just a pencil in the hand of the Lord." Yesu a magam bungli hta ngai lai hkye dan kasha sha re. Manu maka manu hpu ai i, fawng ting baw pyen pa n tsun jang ai shi. Mahkret ai kaw na manu paw htung gaw hkye dan she re gaw i. Ngai hkye dan she re gaw, Yesu gaw shi sasana magam bungli labau hpe shi lata hte ngai ngu ai hkye dan hpe lang nna ka ai she re ai. Tsawra IKBC nu wa hpunau ni e, Kalang lang anhte jawm gran ai masing masa lam ni gaw, nang ngai anhte a myit hte hkru ai mung lawm na, n hkru mung lawm na re. Rai timung, masha law e me jawm myit hkrum jang gaw, aw, ndai gaw anhte hkam la i, chyoi pra ai wenyi, Karai Kasang a masing hpe ndai labau ginhti hta ndai hteng galaw na matu rai sai re ai majaw, nga dabaw madu law, nga lai maluk bu nga baw, n re ha i, ngu mayu ga. Karai Kasang a magam bungli hta, hka tawn da sasana magam bungli hta, tadawng tane ya, gara shara kaw ngai akyu jashawn na re ta? Nu wa ni, lahpum lahpaw sharawt nna, anhte a magam amu hpe kangka ai ngu ai ningja hte shagup lu na matu, Hkristu a na matu akyu rawng lu na matu, anhte a myit ningja ni hpe hkyen ga, lahpum lahpaw ni hpe sharawt ga ngu na ga saw mayu ai. Lahkawng hta gaw, nu wa ni e, Karai Kasang a magam bungli anhte rai nga ai ni, Karai Kasang a matu magam bungli galaw ging ai ngu ai ahkying aten hta ladaw nga lu yaw, lahkawng hta ladaw nga. Hpaji ningli sara wa gaw, yawng mayawng a matu ladaw nga ai da, yawng mayawng a matu ladaw nga ai. Gun hpai lu ai magam bungli ngu ai a matu mung ladaw she re ai. Anhte ni a na asak ahkying aten ni gaw, htinglut wa na mung n re, hkring nga na mung n re, hkawm wa na re ai. Prat ban hte ban galai ra na re ai, prat ban hte ban galai ra na re ai. Nanhte ngai hpe hpung up sara hku na tsatsam wa ai ten hta, ya ngai myit n chyan shaw magang ai hta e, n law htum ngai hta asak 10 ning 15 ning kaji ai magam gun tam magang ra sai i, ya ngai 46 ning rai sai. Nanhte a matu ngai gun hpai lu ai, nanhte hpe lu woi timung, du na 10 ning 15 ning a nge gawng kung asak i du wa na ahkying aten re ai. Npawt sharawt ra na re ai. Htani htana n mai up ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni jahtam gaw, i hkam la ngu lam hta, 65 ning nga na anhte limit galaw da i. Kalang lang anhte magam gun ni dai lam hpe nau n myit myit rai sam ma ai. Ngai kalang lang 50 ning jubili galaw nga ni hpe i, shakawn mung shakawn ai, shagrau mung shagrau ai, di a maga mi de na lachyum gaw, tinang wa 50 ting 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 up taw na matu gaw, nau gaw n ang ai le i ngu mayu gaw, shalat ra i, du hkra ladaw, ahkying aten ladaw n nga. Ya dai ni nang ngai anhte tsatsam hkrum ai, buga hpung kata hta ningbaw amu madu n nga. Hpung a magam bungli hpe anhte dap ging amyu myu hte i hpaw ninghtan nna, nkau mi hpaw awn wa mi n tai timung, anhte dap komiti ni a na malawm hku na anhte shang tsap ai yaw. I ngai le malawm sha re ai gaw, malawk ba ne, chit daw mai sui law i. Ang wa ladaw ngaw ndai 3 ning i, anhte IKBC nga 3 ning rai nga ga. 3 ning laman hta e nang ngai anhte hpe ningbaw ngu na, amu madu ngu na, ningtau ngu na, hpa nya kwi kwa i ga baw dap hpaw awn ni hku na anhte tsatsam. Dai zawn e ahkying aten gaw ladaw rai nga ai. Na a ladaw, nye a ladaw hta e, Karai Kasang a sasana magam bungli a matu akyu rawng ai lam hpe, anhte gade daram anhte hkrang shapraw da saga. Madu Yesu gaw hkritung kaw na myi n mu ai masha hpe e shi tsi tsi shamai ai i, laban shani ang ai da, dai shani gaw. Hkritung kaw na myi n mu na i, Samari jam jau taw wa hpe, numhpu brang hta e shi a mayen mahtaw bang nna, dai gaw hkumpup hkumpa shatai nna, chya nna me shamai dat ai ahkying aten hta e, Hparishe ni, Saduke ni gaw shi hpe jawng ai i, huh, mungkan ting hpe hkye na wa i, ding re htung tara hpe me lai kawt nna me laban shani hta masha shamai magam bungli hpe galaw. Madu hpe, Yesu hpe mara tam na matu, myi bai mu lu wa hpe mung amyu myu i, Yesu dai tara tawt lai ngu hpe adik pe tek yak na matu shi hpe amyu myu hkawng lang ba jep ai rai nga. Shawng kalang jep. Nang hpe kadai shamai re? Ngai jaw n chye law, ngai mu wa n re, Yesu ngu wa re law. Shamai ya. Gara hku shamai, shing ning rai na, ngai hpe i hkumpup, ndai numhpu brang kaw mayen prat bang nna, dai hte hkumpup galaw la na, nye myi kaw shakap ya jang, ngai san pra ai chyeju lu la ai. Shawa gaw hpang kalang bai, nang hpe shamai laban shani re n re? Ai, shi laban shamai ai kun hpa kun gaw ngai n chyoi law. Rai timung, ngai chye langai mi gaw, ngai shawng e myi n mu wa re. Rai tim, dai Yesu a marang e ngai bai mu lu ai. Kanu yan kawa hpe jahkra bai shaga yaw, ndai wa majoi afeng hku na myi n mu masu su na hpyi sha hkawp ai wa n re, n re law, an na kasha re, an she chye law, hkritung kaw na myi n mu wa rai nga ai. Yesu hpe amyu myu jawng ai, Yesu kaning nga ta? Ngai hpe shangun dat ai wa a magam amu hpe shani nhtoi naw rai nga yang, anhte gun hpai lu na rai nga ai. Kadai mung amu n gun n hpai lu ai shana ahkying aten ladaw du na ra ai. Tsawra ai nu wa ni, bungli galaw sha ja ga, hkring rai ningsin sin wa nga mahkawn, ndai kaw na pru rai nga i, ndai kaw na pru. Kalang lang anhte myit dai gaw, i, du na 5 ning ram rai jang ngai galaw na re, 10 ning ram rai jang chyawm gaw, yaw ngai ya shara ngai grai shak lawm na re lu. Rai tim, pyatana gaw, du na 5 ning, du na 10 ning taw, nang ngai hkrung na n hkrung na, kadai hpa hkam lu hkam a ta? Kadai hpa hkam lu hkam, kadai n lu hkam. Tim dai ni nang ngai anhte gun hpai nga ai sanggawm sa lam, anhte IKBC ya htinggaw 60 dang she anhte nga gaw, kalang lang hkawng masum lang nta bat gun hpai ra ahkying aten mung nga na re. Shaloi anhte le i ning dang kau ga law, nu wa ni. Mu bungli lam ngai mi nga, Yesu gaw nang hpe shaga. Tsawra let, matsan dum let, yawng hpe up ai wa bungli. Shi lata madun ya na, shiga hte galaw sa ga. Ngai grai ra mahkawn. Shi lata hte anhte hpe shangang shakang ya na re. Shi ga ngu hta e matsun ai lam hta anhte galaw ga, anhte myit ra ai hku na n re. Dai hpe e ahkying aten ladaw nang ngai anhte hpe jaw tawn da ai, ngu ai ahkying aten ladaw hta e, nu wa ni e, anhte kangka let gun hpai lu na matu gaw grai na ahkyak. Anhte IKBC ni hpe le masha ni grai yu ma re lu. Anhte kata kaw ye shada da ga rawng rawng hkat ai ngu gaw, gara kaw mung nga le, buga hpung madang hkum kajai. Dinghku ngaw i ya anhte nta masha mali sha timung, tsawmra mung bawng ra ga law. Kalala anhte kanu kawa byin shangun mayu hte, ma yan byin shangun mayu, dahkyaw da, bada talan tan talan she re. Rai tim jahkru ra, dinghku kata kaw ba anhte jahkru ra re yang gaw, buga hpung madang kaw jahkru ra gaw, ba ma mahtu sam bu. Rai tim dai zawn re ahkying aten, anhte hpe Karai Kasang jaw tawn da ai ahkying aten ladaw. Dai shani ninghtoi naw rai nga yang gaw, anhte a matu n dat tawn da aten ngu hpe tsun ai ga rai nga i. Hkwa ya sa hkawn ga nga jang, anhte aten n lu law. Nang sa hkawn ai ni kadai ma aten lu na sa hkawn ai, ngai mung gaw n lawm na ma. Aten jaw na sa lawm ai she re. Shat lu sha shadu kachyawng ga nga ngai aten n lu shi di na yaw. Excuse gai law i, gai law. Sa shadu kachyawng taw ni aten shajan kadai n gun ai goi, 24 hour, 7 days a week, ye, 24 hours a day, 7 day a week. Yet 30, ye, တစ်လ yi bu ya le, 365 yet, တစ်နှစ်, dai sha re. Matsan mung maren, sahti kumyi mung maren, Karai Kasang grai rap ra na jaw tawn da gaw aten re. Rai nme, dai jaw tawn da aten ahkying ngu ai hta i, anhte shi a matu aten i jaw nga ga ai i? Ya law hkring anhte hpungdim hku na hkawn na mahkawn, sa ga law, sa ga law, Yesu saw nga majaw, shi a mu gun hpai na, anhte sa ga law, i dai mahkawn. Kadai wa ka shadu? Ngai grai ra ai myi n mu ai Fanny J. Crosby ka mahkawn rai nga i. Myi pa n mu let ai na Karai Kasang a magam bungli hta i, myi n mu jawng New York kaw na kaw shi sara ma tai ai. Mahkawn buk 7000 jan hte rai na, masha ni a na Karai Kasang na tsawra myit, Yesu a na hkye hkrang na chyeju hpe mu na matu shi ka. Ngai zawn san ai myi n mu wa pa naw magam bungli galaw taw re yang, myi mu ai ni e, sa ga law, sa ga. Dai majaw, sa sha ja, grau sha ja, bungli hta tut sha ja, myit mada hpyi let nga, madu du hkra sha ja nga ga. Anhte a ahkying aten ngu ai n dat da ai madu du wa aten du na re law, nu wa ni e. Dai ladaw ngu nna anhte naw lu tsun nga aten hta, myit mada let i, aw, sumsing hta mungkan ga ntsa kaw ngai na shoi chyum shoi rang hpa lam ni mi law dam ai rai timung, lani mi na nhtoi hta chyawm ai gaw, aw, Madu Yesu Hkristu a hpung shingkang hpe shani shana ningsin ninghtoi n nga hkra rai nna htoi kabrim ai, hkyik hkam ai sumsing ja mungdan hta ngai shakawn awlaw lu na aten ngawk nga na re wa. Dai myit mada lam hpe anhte tawn da nna, IKBC e, anhte i ahkying aten ngu na naw lu tsun ai aten hta e, Yesu a matu akyu rawng ai ni tai lu na matu, shi jaw tawn da ahkying aten hta, aten ahkying hpe mung i kangka hte jai lang. Ya hte ngai hpe kawng si kaw na gaw, anhte jawm hkan nang na i, guideline le rit kawp wa mi kaw n ngu ga, le mi ka tawn da ya ri nga ya le hkring, anhte mu bawng ai aten hta mung i, anhte ning rai ga le nga gaw, aten ahkying hte seng ai ma lawm ai i. Ngai ba naw ntsa lam naw ka da hkra, anhte woi awn ang ai ni gaw n law htum manit 15 jau na gaw du ga le ngu i. Lama ma hkyen lajang ra ai ni le, n dat da anhte bungli masa hta hkan nna jau du ga. Dai ni lawm ai hku rai nga i, kaji kajaw dai wa lahkring bai tsun ga. Ngu majaw ahkying aten ngu nna Karai Kasang jaw tawn da ahkying aten hta e, anhte kangka let na gun hpai ga law. Masum, Karai Kasang gaw anhte shi a magam bungli hta e shang tsap gun hpai ni hpe kaman lila anhte hpe n shangun ai law. The first labor law, mungkan ga na aluk-tama upadi hta gaw, aluk-tama ahkwin aye ngu ai hpe e, tsun ai gaw, Karai Kasang a mungga chye ni hprang shapraw hte re lu, aluk-tama upadi ngu hpe. Karai Kasang gaw anhte a magam bungli nlang hte hpe kaman lila n shati kau ya ai. 1 Korinhtu daw kaba 15 hta e kasa Pawlu, hpa majaw yang gaw, Korinhtu ngu ai nawku hpung gaw commercial city kaw nga ai re majaw i, manu maka rai nna, tinang a na sut lu nga mai gan chying ai lam hpe shawng shagreng la ra re nga, Karai Kasang na magam bungli gaw dutiya de la tawn kau kau rai na hpe tsang lu. Dai majaw, dai re ai majaw, ngai tsaw ngai ra ai hpunau ni, nanhte gun hpai ai amu gaw dai Madu hta e kaman lila n rai nga ai hpe dum chye nga let, ngang ngang kang kang, dakring daklang nga nga nna, dai Madu a bungli hta tutnawng e tsam mari shakut sharang nga mu law. Ai hkrak ai i, ai hkrak. Kalang la anhte gaw Madu a magam bungli hpe e first priority kaw tawn da. Madu a magam bungli hpe e second priority kaw anhte tawn da wa chye ai. Dingngu tsun yang, sara wa mung dai kaw hkrai hkrai wa, ji ja hkawm tawng gaw hpa waw sha na rai nga ta? Sha na lu na she n lawm wa hkra hkra na di ga ngu na tsun mayu n re. Ntsa malen pyen ai u ni hpe e, yu yu, hkum tsang nga na tsun ai Madu a magam bungli hta re lu, nu wa ni. Myit masin ngwipyaw simsa lam hpe shabyin ai. Dai majaw, kaman lila ngu na tsun wa ahkying aten, anhte a matu akyu pru ai i. For the work of Christ, Karai Kasang a na matu magam bungli hpe gun hpai let ai na, pru wa ai asi hpe mu nna kabu hkanum lu ai hta grau ai n nga. Dai dinghta mungkan ga ntsa e pru pra aten hta i. Kalang lang Yesu a mying ningsang hta ntsin htinggap ni shat n-gup mi, shing n rai pawn ba lam lama ma hte galaw dat ai ni a na singkawm sa lam, tsawm htap wa ai, ngang kang wa hpe yu yang, anhte myit hkanum lu ai i, shanhte wa mi, oh, chyeju dum ai lung mi mi, n tsun hkra rai timung, anhte myit masin hta kabu hkanum lu. Dai dinghta mungkan ga ntsa na ngwipyaw lam i, nawku htingnu hta shatsawm jahtap ai ni n nga, amyu myu na galaw dat ai ni i, ngu mayu gaw, oh, tinang a na lata maka hte tsawm htap ai lam ni byin maw wa ten hta, anhte kabu hkanum lu nna, kaman lila n rai nga gaw, tinang a matu sha n rai, dai karum hkam dat ai ni, shang lawm dat ai nawku hpung a na akyu asi ni hpe anhte mu wa, anhte myit kabu hkanum lu. Dai sha e, hkai kanang rai na law. Anhte gaw lani mi na nhtoi hta janmau hte seng ai lam hpe jahta ten hta hpan manga nga lam hpe i azin ayang kalang tsun sai re majaw, ta sang jaw gaw dai ni gaw galu galang ngu na gaw n tsun sa na. Nang ngai anhte a matu lat taw nga ai i, janmau hpan manga nga ai lam hpe anhte chye nga ga ai re ai. Dai hta ahkyak dik htum gaw asak janmau, n htum n mat ai hte seng ai i, anhte kaw na kadai ba n gare la kau ya lu ai. Htani htana hte seng ai asak janmau, si hkra maju jung na nga matu, dai gaw Chyum laika hta anhte hpe tsun nga re ai, tsawra ai nu ai. Kangka ai hte seng ai janmau, galoi ma n htum n mat ai i, incorruptible crown, hkyen za lam n nga ai janmau, kabu gara hkanum lu na hte seng ai, the crown of rejoicing, janmau. Dai hta sha n-ga, Karai Kasang a hpung shingkang ngu hpe anhte mu mada lu na, anhte hta e hpung shingkang hte shagup ya na, the crown of glory, hpung shingkang hte seng ai janmau. Dai hta grau nna i mi tsun ai, asak janmau. Anhte a matu mahkyu da chyalu re, da kasa Pawlu tsun ai gaw, mahkyu da chyalu re, kyem da chyalu re, dai ni na ga hku na, English ga si gaw, "It's already stored for us." Dai ni nang ngai lani mi na nhtoi hta e, ahkying aten ladaw ngu ai Karai Kasang n dat da ai aten ladaw gu na ni hkrai rai ga ai. Rai timung, anhte a na shani nhtoi ngu nna naw lu tsun nga, anhte daw jau mai ai ahkying aten hta e, Yesu Hkristu a na matu akyu rawng ai ni byin tai lu na matu gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni e, anhte nlang hte dai ni ndai shara kaw dung nga ngu lachyum gaw, Karai Kasang a magam amu a majaw dung lu re. Dai majaw, Karai Kasang a magam amu a matu ngai galaw na, dai hpe Karai Kasang ngai hpe jaw da ai ahkying aten hta e, kangka ai hte ngai gun hpai nna, Karai Kasang jaw ya na ngu nna n dat tawn da ai. Dai htani htana hte seng ai janmau ni law law hta e ning ngai lu na matu gaw, sa ga law, sa ga law. Yesu saw nga ai majaw, shi a magam amu bungli hta e akyu rawng ai ni hku nna, matut na shang tsap gun hpai sa wa ga law.